saya banggakan, saya hormati Ibu Hajah Dr. Gigi Puting Sari. Giginya putih nggak? Giginya putih nggak? Nanti tanggal 17 April coblos yang giginya putih. Yang mau ekonomi maju angkat tangan. Yang mau dua-duanya angkat tangan. Intinya Prabowo Sandi akan berpihak kepada para petani dan UMKM. Kita akan stop impor saat panen. Kita tidak ingin impor saat panen. Membuka lapangan kerja seluas-luasnya. Prabowo Sandi jadi insya Allah 2019 cari kerja muda. Amin. Anak muda, petani Indonesia